Peb cov Hmoob lub neej ua luam. Cov no yog txab ntoo yas. Tsis yog dog dig thiab, cov tsheb cov no na, cov tsheb xa yas tuaj. Lub zoo li cas los muaj, ib co muab lus cav xa tuaj, ib co muab tsheb pab kauj xa tuaj. Nws kuj yog kam heev tiag tiag thiab, qhov no nyob rau teb chaws Xab Mis na. Muaj ib yawg npawg hnav lub tsho dub dub nram no. Nws cov nws tuaj tsis tag, nws hnub no wb xa nws cov tuaj lug puag nram Xab Mis nram no. Peb cov Hmoob ces tsis muaj lag luam zoo ua ces lam ua tej txab yas no xwb. Los twb tseem yog cov neeg laj lim tswv yim zoo thiab cov neeg muaj nyiaj thiaj li ua tau na. Puag tim tej roob no los yeej yog hav yas li hav yas xwb, muab hais niam no peb cov Hmoob kuj yog pab tau peb cov Hmoob lawm ib kauj ruam. Yav ntuj qub qab peb cov Hmoob tsis muaj yas tsis muaj lag luam dab tsi ua, tej khoom taj laj los tsis yog peb li. Peb Hmoob tsis nyiam ua lag ua luam rau hauv tej taj laj hauv kiab hauv khw, rau qhov tias peb tsis muaj nyiaj ces peb nyob tsis tau hauv. Ces peb cog xyoob cog ntoo los yog cog yas ua tej no. No yog nyob rau teb chaws Los Tsuas, zos Xeeb Mis, xais Xus Npoos na. Peb cov Hmoob kuj tshaj lij kawg thiab kuj muaj cov los pav Hmoob yuav tau cov txab yas no coj mus muag rau txawv teb chaws thiab. Peb tsis yog dog dig thiab na, thov qhuas peb cov Hmoob, cov tub lag tub luam Hmoob. Thov txhawb nqa thiab ua nej tsaug, nej muaj laj lim tswv yim zoo. Nej pab niam txiv laj mej pej xeem ntau ces thiab zoo ces nej txoj kev lag kev luam pais tau zoo xwb nawb. Hmoob tsis txhawb nqa Hmoob ces tsis muaj lwm tus txhawb nqa Hmoob na Hmoob.